Ndaa, nṋe ndi mu Afrika. Ṋamusi ro ḓo dzhia tsheo ya uri ri ḓe ri dalele mulambo wa Nzhelele, hezwo zwi tshi khou ledzwa nga murahu ha musi hu na mvula i khou naho ine a i khou ima, zwine zwi khou kona u dzhia maḓuvha no swika mararu mvula i tshi khou na. So ro mbo ḓi dzhia tsheo ya uri ri ḓe ri vhone mulamboni ezwi mvula i khou na hu khou zwi khou tshimbilisa hani, tshanduko ndi ifhio, ahuna miḓalo naa. Naho zwo ralo zwezwi mvula dzi khou ḓi na, mafhungo e ra a vhona kana zwe ra zwi vhona zwine zwi si zwavhuḓi ndi zwa uri vhunzhi ha vhadzulapo vha khou laṱela mathukhwi kana maḽeri hanefha mulamboni, zwine zwi khou sia zwi tshi wela kha tshipiḓa tsha u tshikafhadza mulambo hoyunoni wa Nzhelele. Arali vha nga to sedza buroho yoṱhe u mona nayo hoṱhe u ya fhasi nga hafha tsini na kereke ho ḓala maphamphasi fhedzi, lune ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ro zwi experience musi ro ḓa hafha u ḓo vhona mafhungo a uri mulambo zwi khou tshimbilisa hani, ine i nga si tovha khaedu kha vha masipala na vhadzulapo uri kha ri ṱhogomele vhupo hashu. Vha no pfala ndi khou ni ṱanganedza, ndi mu Afrika ndi dzula Maṱanga. Ṋamusi ro ḓa hafha mulamboni wa Nzhelele nga murahu ha musi ro kona u vha na mvula ye ya na u bva maḓuvhani mavhili o fhelaho. So ro ḓa hafha ri ḓo vhona mulambo wa Nzhelele uri so far u at level ifhio kana u khou tshimbilisa hani, uri ho no vha na dzi tshanduko naa, ngori vha ḓo zwi humbula uri ri na miṅwedzi yo vhalaho ri sina mvula fhano Nzhelele. So ro ḓo lavhelesa zwezwo ri vhone uri tshanduko ndi ngafhani kha 2 days ye mvula yana, ri vhona zwori kha musi ṅwaha u ḓaho kana kha vhalimi na vhafuwi vha nga kona u doba doba naa. So ro ḓa hafha ro ḓo tsheka tshikalo, hafho hune ra vha hone ndi hafha hune vhathu vha hu ḓivha uri ndi Thivhoni, hafha hune phungo i ri huna ngweṋa mara ra thu i vhona mara ri hanefha ro ḓo vhona hezwo zwithu uri mulambo hoyunoni u hani. Hangei nṱha ho vuleaho ndi hune ho mulambo wa kheva hone musi u tshi khou bva u thungo dza Raliphaswa ndi hune wa kheva hone hangei nṱha. Hangeini fhasi ndi hangei hune havha na ndi hune havha na buroho ya mulambo wa Nzhelele, buroho khulwane heiḽani ya vhuya ya wa nga 2000, so ndi hangei hune havha na buroho hangei fhasi. So naho ri kha ḓi ḓo ya ri tsheke uri nga murahu ha musi hafha ro vhona uri ho ḓala ngei fhasi dzi burohoni, ngori yo vhuya ya wa heyi buroho nga 2000, so ri nyanga u vhona uri ngei burohoni hu hani, so kha vha ntevhele. Ndi khou vha ṱanganedza hafha nga ṋamusi nga mugivhela wa dzi 16 dza holiday fhano South Africa. Ri hafha ri mulamboni wa Nzhelele, ro ḓo vhona uri mulambo u bva uri u bva tshe mvula ya na nga u bva nga dzi 14 tshe mvula ya na i si khou ima fhano Nzhelele kha mulambo oyunoni. Tshikalo tsho imisa hani uri maḓi o gonya kana o tsa na. So ro ḓa hafha ri ḓo lavhelesa uri tshiṅwe na tshiṅwe ri vhe na view, ri vhe na mafhungo o fhelelaho uri zwi khou tshimbilisa hani. So zwe ra zwi wana ndi zwa uri hafha mulamboni naho mvula i tshi khou na a hu tou vha na tshanduko ine nga tou pfhi kheyo, tshanduko ine nga vha yone ndi ya uri maḓi o tswuka fhedzi, mara uri maḓi ndi manzhi hu na u kumbuludza a hu thu swika kha heyo level lune khamusi ri nga ḓi zwi lavhelela khamusi u ya khamusi 2 days 3 days i ḓaho, ngori hu na khonadzeo uri khamusi hangei nṱha Mutshedzi damuni vha ḽi vule, ngori mvula nga hangei nṱha side dza Meluwa na Tshiṱavha dzi khou na i khou na nga maanḓa, lune zwi a konadzea uri vha mbo ḓi ḽi vula maḓi a kone u tsa nga vhunzhi, lune zwi nga swika kha uri khamusi vho Ḽavhuraru kana Ḽavhuvhili ho mulambo nga kha ḓi vha wo ḓala, ngori mvula i khou na nga maanḓa. Fhedzi ri tshi nga to eletshedza vhabebi na vhana uri ṱhogomelani mvula dzi tshi khou na nga u rali hu itea zwithu zwinzhi, sa vhunga ho mulambo wo swika wa vhuya wa ambedzelwa zwopfhi hunga hu na ngweṋa, so zwi a konadzea uri hafha kha haya maḓi o tswuka ngo rali vha wane hu na ngweṋa i nga ngomu yo ḓi bandela ri sa i vhoni. So vhabebi ndi humbela uri ni kaidze vhana vha vheiwe ni vha ṱhogomele. Nṋe ndi pfhi Muafrika, ndi bva hafha Maṱanḓa, ndo ḓa hafha ndo ḓo ita view, ndo ḓo vhona uri mafhungo a hafha mulamboni zwithu zwi khou tshimbilisa hani, na zwa uri vhathu vha nga ṱhogomela u swika ngafhi. Mvula i khou na nga maanḓa arali vha tshi nga sedza view yoṱhe, mvula i khou na nga maanḓa fhethu hoṱhe hafhanoni, na zwino ri tshi khou amba hafha vha khou ḓi zwi vhona i tshi khou ḓi ntshela, i khou na hu khou na nga maanḓa, vha u vhona na maḓi o tswuka, lune ri tshi nga humbela uri vhabebi kha vha ṱhogomele vhana vhavho uri vha vhulungee. Ndi zwezwo zwine ra vha ro ḓela zwone. Nṋe ndi pfhi Muafrika, ndi ṅwana wa vheiwe. Kha vhaswa vhane vha vha kha heyi channel ndi humbula ni subscribe, kha Facebook ni to like, ni to like fhedzi page, na kha TikTok ndi hone. So ndi khou livhuwa nga maanḓa kha vhathu vhoṱhe vhane ngori fha tshifhinga tsho ri sapota. Ndi kha ḓi pfhi Muafrika, ndi wa vheiwe. Zwoṱhe hezwo vha khou zwi ḓiselwa zwone nga mahala. Ndaa.